bizin pran kont. Si gouvernman nasionaliz par obligasion enn bout later, bizin pey sa dimoun la kas, se National Land Tribunal la ki determinn ki lavaler ki pou peye. E sa tribinal la, li bizin non selman rezir par le kod penal e le kod sivil, li bizin osi e sirtou itiliz l'equity law. L'equity law, se kan enn ziz, an son nam e konsians, trouve ki bien ki ena enn affidavit, bien ki ena enn preskripsion, le propriyeter, se pa sa bann dimoun la, se lot dimoun, li deside, li, an son nam e konsians, ki e le propriyeter, le vre propriyeter. San lespri de l'equity law, sa bann dimoun la pe lager dan vid, a mon pwin de vi. Mo dir komite ministeryel parski bann parti politik dan Lasanble Nasional, ok, zot ena enn tandans lager antre zot kan lalwa la vini avan, apre. Kan lalwa pou vini. Mo panse ki kan zot met enn komite ministeryel, apre enn komite parlmanter osi, mo poze. Setadir, le komite ministeryel fer so travay pou le kabine, li soumet sa enn komite parlmanter, kot tou bann parti politik retourne, e dan enn konsansis, nou aprouv alafwa le lwa sur lekel le Land Tribunal pou rezir, e aprouv osi l'establishment du Land Tribunal. Se enn zafer ki kapav pran dan 2 semenn, sa. Dan 2 semenn. Si Pravin, ki li enn avoka, li ena bann avoka parke ek li, li ena bann rapor ki'nn fini fer. Mo tann dir David Duval inn travay enn bout lor la. Mo tann dir bann dimoun kouma Bérenger inn travay enn bout lor la. Korek? Tousala inn fini fer. Li zis pou rasanble, se zis lavolonte ki li manke. Li djoukal. Ok? Fode bann konseye dir li fer kiksoz. Tou sa ki li fer, se li fer par so bann konseye. Par limem, li pa kapav desid nanye dan sa pei la. Parfwa konseye konsey li bien, li fer bien. Parfwa konseye konsey li mal, so lakwizinn marse, mem so latrinn marse, e li fer kiksoz mal. Sa ki li bizin fer la, li bizin ekout lavwa de lari. Lavwa de lari, se tou bann komite de soutien ki pe met dibout pou sa bann dimoun la, enn fwa pou tout. Si li anvi vreman ki sa problem la regle, mo pena problem pou donn enn koudme ladan. Mo pou donn koudme tou dimoun ki merit koudme, parski li pe pran le sor de zan an konsiderasion. Mersi, bann kamarad.